Kan nunnak ah minung tam sawn ih mitkemmi si loin minung a tam sawn ih an mithmuh ah duhnungmi le zahtlakmi si theinak ding ih thlun dingmi thil thupi paruk le tuah lo dingmi, thlun ding le tuah lo ding thil paruk pawl kan zoh ding aw. A pakhatnak ah nangmah lawng ih na um tikah na thuruahmi, na khuaruahnak kha ralring aw. Nambat pahnihnak ah rualpi pawl thawn na um tikah na lei kha ralring thiam aw. A pathumnak cu minung tampi hmai ih na um tikah na mizia, na umtlan dan kha ralring thiam aw. A palinak cu na thinheng zet caan ah na thin kha sum thiam aw. A panganak cu harsatnak na ton tikah a sung pe mai hlah awla ṭanṭo nun nei aw. A paruknak cu Pathian in thluasuah a lo pe ih puaisa na neih deuh tikah hngalsual lo dingin fimkhur aw. Ka video in zohsak ṭheutu pawl parah ka lungawi. Midang an hmuh ve theinak dingah like le share le comment nak in in bawm ve aw. Bye bye.